Friday Night Skate on nagu väljund just noorele. Noor saab teha seda, mida ta soovib, eks ole, olla õhtul väljas, samas oma hobiga ära siduda, et ta paneb rulluisud alla, tuleb ja uisutab. Alguses sai asi sellest, et sõprusringkond hakkas koos uisutamas käima ja eelmisest suvest siis, no ütleme, sügise poole hakkas nagu asi suuremaks ja suuremaks minema, nii et nüüd on meil, jah, rekord on 200 inimest. Sellel aastal alustame nüüd jälle oma sõitudega, see tänane sõit on, jah, selline esimene suurem avalöök ja just pakume nagu samas igale linnakodanikule, kes nagu soovib sportlikult oma vaba aega veeta, et koguneme kokku, sõidame mööda linna ringi, püüame nagu seda mingisugustesse raamidesse suruda ja seda asja juhtida ja organiseerida, et nagu päris stiihia linnas lahti ei läheks, et liiklusummikud igal pool ja kõik kohad rulluisutajad täis, et teame me seda ka ju, et uues liikluseeskirjas on säte sees, et rulluisutaja on jalakäija. Iga inimene, kes siia Friday Night Skate'ile tuleb, peaks teadma, et rulluisutaja on jalakäija, liigub tema ainult kõnniteel ja et sõidutee on siiski autode ja jalgratturite jaoks. Ja nagu näha, meie liikumist reguleerivad siis kõik sellistes kollastes särkides rulluisutajad, kes siis kuuluvad meie meeskonda, ehk siis turvameeskond oma loodud ja loomulikult siis turvab meid veel ESS, kes sõidab oma patrullautoga meil ees. Nii et turvalisus peaks olema garanteeritud uisutajatele. No tegelikult ma vaatan seda, et kõigil ei ole ikkagi põlvekaitsed, kõigil ei ole võibolla kindel, kõigil ei ole ka kiivreid. Kas on siis tegemist võibolla mõnel puhul profidega või mille pärast ignoreeritakse neid? Kas teil on niisugune nõue ka olemas, et peaks ikka turvakaitsmed ja seadmed olema? Ma arvan, et eelkõige on tegemist inimese laiskusega nii-öelda. Et ma ei usu, et see väga rahakotis kinni on, kuna need kaitsmete komplekt maksab kuskil 300 krooni, et see peaks olema kõigile jõukohane, kui ta suudab endale juba alla panna rulluisud, mis maksavad vähemalt 1000 krooni. Et tegemist on laiskusega, aga õnneks ei ole juhtunud mingisuguseid õnnetused. Siin väiksid kriimustusi on olnud ja kuna meie liikumiskiirused on tõesti väga-väga väikesed, kuna liigutakse kõige aeglasema järgi, et on igasugust taset siin, on algajad, on professionaalsed tegijad, et võetakse ikkagi selline keskmine tempo, et kõik see punt püsiks koos. Aga võibolla oleks mõtakas selline nõue ikkagi sisse viia teil? Meil on pandud ka meie reklaamlehted enda flyerite peale on pandud, et soovitame kanda turva või kaitsmeid ja pluss siis helkureid. Et me soovitame, me ei saa seda nõuda, seda ei ole kuskil seaduses kirjas, et selline asi peab olema. See on soovitav ja samuti oleme me kõikidele teavitanud, et iga inimene, kes tuleb meiega ühineb ja sõidab meiega reede õhtuti, uisutab kaasas, see inimene osaleb omal vastutusel. Tere, mina olen Liis. Uue liikluseeskirja järgi on rulluisutaja, võrdub jalakäija. Me liigume, sellepärast on selline, noh, selle aasta marsruut on nagu võrreldes eelmise aastaga hästi palju väheks jäänud, kuna sõidetavaid kõnniteid on Tallinnas vähe. Ja alati, kui me liigume kuskile poole, kus isegi oleks võimalik ja on vähe autosid ja oleks üle hea sõita sõidutee peal, et olge nii hea, ärme seda tee on ju. Sellepärast, et kõigile teile ei tehta trahvi, vaid öeldakse, et kes see korraldab, need on ju. Ja siis nagu on jama, noh. Et ärme nagu lase seda asja nagu eos veel ära rikkuda, et püüame ikka nii palju sõita, kui meil lubatakse. Nii kaua, kuni ehitatakse meil eraldi teed, on ju. Hakka siis väikselt liikuma! Väikselt! Ärge kiivustage! Sõda! Ei, ei! Kolmkümmend üks, kakskümmend kaks,
110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, 234, 235,
118. 126. Mille me veel otse? 129, 130, 131, 132, 133, 133. Aloame jalgratturid ka. Нормально, как твое имя? Павел. Молодец, Павел. Че, до следующего раза. Over. Tuli kustutati.
sama ikka nagu igale teisele, aga mulle meeldis ka. Noh, ära meeldis. Ei, maad peale. Kui sa alas, siis tulen. Seda ei maksa nagu lubaduse peale. Kuskil meeld tuleb seda, aga ma tahan. Mulle meeldis. Mulle tahan positiivselt meelestatud. Häitse surma. Suurepärane ja nagu reede õhtu veetmise võimalus. Agnes, sa ole hunnaks. Tim, suur tubli töö teie. Arka, aga arka. Ma lähen. Anna, aga. Ootame siit tagasi siis. Jah, näeme. Suusjud sul on. Tegelikult ma olen niimoodi, et ma olen veel jalga, et siis niimoodi uisutan. Prais ait ja libelelu. Tahtsin ikka õiget tassi. Ei auta. Võite jalu lähedal. Nii, see ei ole. Võite. Ma olen sulle ka nagu need illetsed. Ma olen sulle ka illetu. Ja me ei saa välistada. Vaatame kaamerasse ka palju. Võtta, ma õnnesin edasi. Ma olen väga tänulik kõikidele inimestele, kes on kogunud sellel õndsal hetkel minu ümber ja soovinud mulle õnne. Ma olen tõesti väga tänulik tänane. Kes meie vaatajatest veel ei tea, siis saate kohe selgitust. Friday Night Skate on noorte üritus. Mitte just tegelikult noorte, aga noh, anyway. Ühtes kõik, kellel on uisud, võtta kapist välja. Tule üritusele, hänga meiega koos. Nii sama tore ajaveetmine. Mis täpselt toimub, kus te ringi hängate, näiteks täna, kuhu on plaanis minna? Nagu näha, koguneme siin Jaani kiriku juures ja siis sõidame edasi. Täna sõidame näiteks Stromkale. Teeme läbi sadama ja läbi Stroomi ranna teeme väikse ringi. Et noh, ma arvan, kuskil poole 12 jõuame hiljemalt siia kiriku juurde tagasi. Mis juhu keskmine osalejate arv on, mis tavaliselt Friday Night Skate'il kohal on? Selle loo ajal on nii-öelda ametliku üritust on 2 korda olnud ja esimene kord oli 135 uisutajat ja teine kord oli 145, et ehk täna lööme rekordi. No nii, kuidas siis, kui on nagu 145, ütleme ümmarguselt, 150 uisutajat on koos, siis teil on osa on selline turvameeskond, ma vaatan, või kollaste spetsärkidega inimesed, et mis see särk tähendab ja kuidas te siis turvate neid kohati üsnagi algajaid uisutajaid? Peale on kirjutatud Steph ja see on jah meie oma meeskond, kes on siis nagu ise vabatahtlikult sellised paremad või osavamad uisutajad, kes siis vajadusel panevad kinni sõiduteed on ju, autot peatavad kinni, kui on ülekäigu kohad ja sellised asjad. Ja moodustavad nii-öelda kollase kasti ümber uisutajate, et turvakasti. Turvakast. Turvakast, just nimelt. Mitte liivakast, aga turvakast. See on nüüd kastides on see uus moodustis. Mis elu näitab nagu on sellisest kollastest särkides meestest moodustatud airbagist kasu ka, kui ikka mingid algajad tulevad ja tagumiku peale ja hakkavad lendama üks haaval? Kus juures edasiminek on märgatav ja kasu on väga-väga mitmekordne. Kui eelmine aasta sai rühitud siin neljakesti mitmel rindel, siis tänavu on meid siin turvameeskonnas ligikaudu 20 inimest ja abi on neist väga palju. Nüüd me teame täpselt, mis toimub, aga miks toimub? Miks toimub? Toimub sellepärast, et inimesed saaksid mõnusalt oma vaba aega veeta rulluiskudel reede õhtuti, mitte nad ei pea istuma kuskil suitsuses ruumis paarileti taga. Mida see suur rahva hulk just nagu, mida see garanteerib või selles mõttes, miks igaüks ei võiks rahulikult enda kodu juure suisutama minna, teha rahulikult sporti, miks te nagu kokku tulete? Tundub, et Eesti inimene on selline suhteliselt targe inimene, ta lihtsalt ei julge üksinda tänaval sõita ja nagu Liis just mainis, karja instinkt on inimestel. Nii ta on, me oleme ka mingit moodi loomad. Ühesõnaga midagi tõsisemat teiega kellegist ei ole juhtunud, ise ei ole mõnest jalakäijast üle sõitnud, päris selline piisoni karja efekt võib jääda, kui 150 rulluistajat ühest vahesest pensionärist üle kihutavad. Need vahesed pensionärid jah tarduvad niimoodi ehmunult tee äärde, aga selles mõttes me püüame nagu ise hästi inimlikult nendesse suhtuda ja keegi nagu mingi tõuklema kuskil ei lähe, et selles mõttes iga inimene, kes siia tuleb, nagu me eeldame, et kõigil on nagu terake mõistust ja kõik nagu noh, suudavad nagu mõistlikult suhtuda ümbritsevasse. Kuna liikumiskiirused on ka suhteliselt väikesed, siis ei ole jah siiamaani veel sellist teerulli efekti pole olnud. Et mingid maraton jah, me siin ei pane, et selles mõttes rahulikult hängatakse, aetakse juttu, on ju, juhakse oma väike karastusjook ja jälle edasi, et selles mõttes mingid maratoni siin ei toimu, vaid lihtsalt tullakse ja ollakse koos ja hängatakse ja tutvutakse erinevalt inimestega, et selles mõttes, et kui sa lähed reed õhtul kuskile pubisse ja tõmmad nina täis, see on näiteks teine variant, et reed õhtul niisama
hängata rulluiskudel veid sportlikumad, siis on nagu endal ka pärast laupäeva hommikul parem olla. No. Meie oleme ülimalt mitmekülgsed inimesed ning teeme kaasa esimese väikse poole Friday Night Skate'ist ning siis siirdume sinna pubi poolele, aga eks näis siis, mis nüüd saab. Saame ka Eesti ja taas.
Mõnus mees. Tahes kõik segame, ta on nii täis, 52 siis 53 54 55 Yeah. Ja teeme aplausi tänavale rullusõitjale. Äkki ei ole peab teis.
Lõpp väga. Aga mitte korda sa nagu jõudsid, oled jõudnud käia uisutamas siin? Täna on käisid mingi korda. Aha. Aha. Väga. Palju õnne sulle. Jalgratta tee läbi kesklinna. Rulluisutajad teile sobib ka. Kuule, katsu see moment peale võtta, kui ma saan klaasist läbi lenda. Sitta vaata! Katsu see moment peale võtta, kui läbi klaasit. Sa võid klaasi, jah? No, kahjuks ei õnnestunud. Ma võtan uue hoo. Mitsi olevas kinni! Kas me oleme täna Amigosse või sa pehme oleme vaikku keemisel? Sama raha! Mul on vaikku keemisel! Ma ära reikki hakkas, ma jälle tõen selline ja üladud viigetest väljas! Sa on nüüd olnud nende, et Saloman Friday Night'id või? Jaa. Oh, päris kõige või. See on kohta kõik. Jaa. Kõige see on, kui ta lüviseb? Stripisab. Jah. Väga. Oled rahul? Jaa, olen kõik rahul. Mis see nimi on? Taavet. Kuidas? Taavet. Kas sa sõidad juba ammu rolluiskudega? Täna oled esimest korda, eks? Aga ma ütlesin, et oled sa hea uiskudega sõitnud enne, eks? Oled? Sõtnud õiks jõlle. Aga oh, mis uisud sul on? Mille skiftid? Kui vanas oled, Taavet? Kes siin tuli? Nelja aastane. Mõnus. Suur poiss. Suur poiss muidugi. Ja see on see isa, jah? Ma vaatan, et isa on siuke tuttava näoga, Aleksei on see isa vist. Jaha. Väga.
Kas sul õed on ka siin sõitmas praegu täna või? Ei ole õdesid. Auto vee peale ei seida sinna on ja. Ei, teeme siin ringis, sama ringis. Saad see ringi pöörata. Oh, väga värk. Näed. Ja ma veel kiire. Jaa, väga hea. Pilka! Mõnus. Väga hea. Väga hästi sõidad. Ma siin võidu, ma saan sõitada. Ringi ostada. Saan kiiremini. Vaad siis. No vaad, aga silma. Näed nüüd, jah. Kuidas läheb? Olen iga. Panete iga päev? Ei, ime päev. Aga. Jõudu. Ma olen suure inimese moodi või? See on siit! Ettevaatust! Ma ei taha, kui ma olen siis! Oli meil, kui sa sõidad ära! Vätta jah, see on praegu uisu vägivalt! Kui!
kaugele see ärk on? Kus sa selle said? Hennu käest. Aha, miks on nii tume kollane? Ma ei tea, see on ainulaadne. Tõesti ainulaadne. Sa paistad täiesti seast väga silma. Ongi hea. Muidugi. Mis sa viimis sulle? Laadlida? Jah, väsin meest. Kas ta viimis siis mind? Ma olen hästi väsin. Kes sa oled? Rauno. Aha, Peka. Ei, Viro. Ma selle. Kes saavas praegu poel? Mingisugune. Ma ei tea, mis see nimel. Ai, tulge ole! Tule heite, tuleb! Heite, tuleb! Näed asjad! Ai, väga hea! Tabas! Valmis olla! Start! Kuidas on kiirus? Hästi! Mõnus aina! Jaa! Kui ise saaks nii kiiresti sõita, eks saaks päris äge? Ma ise sõidad! Ma tulen tagas! Jaa! Jaa! Lapsed, jääge seisma! Ei, ta peab pidurdama ka! Jah, pas niimoodi võib peast pidurdama, pidurdama veel lätus, kui pidurdama. Aha, ära praegu pidurdama, sest Peeter oli hästi raske siin tirida. Mis sinu nimi on? Peeter. Mis sinu nimi on? Taavet. Taavet? Jah. Lüppab siia! Jälle! Esimene! Kolmas! Neljas! 90! Kuues! Seitsmes! Kaheksas! 19! 12! 14! 12! Kas see 2? Kas see 4? Kas see 5? 26? 27? 29? 30! 31? 32? 33? 34? Igaks ütleb. Oma numbri mitte keha.
41. Sa oled 42. 42. 43. Jah. Sa oled? Priit. Number. Aga kui number? 44. 44. Ma ei tea. Sa oled 45. 46. 47. 48. 50. Salala. 52. 53. 54. 55. 56. 57. Me ei ole pioneeri taali. 59. Mis see oli? 59 oli eelmine. 69. Puudu. No proovi. No 7. 60 oli tema. No 86 siis. 61. 62. No 62. Alati ole eri. 63. 64. 65. 66. Pikki peal on veel. 666. Tere, Truba! Tere, tere! Kuda on? Äge! Miks sul rull uiske jalas ole? Ma ei tea tõesti. Mie uiske. Mis see on? Siin on sama. Ongi. Mis abe on nagu siuke salli eest va? Pane abe ette. Ma näen, teine rida kohe. No näes, väga värk. Kõik on Maideni fännid. Põdegi, mis on meenud, et loosin siin? Põde on nagu olekski. K2 Tuot kingi pakkis tuligi K2 välja tegelikult. See tuli teisest eelmise aasta pakkis. Mees räägi, mis tunne on kingitus olla? See kus on täiet värk. Salomooni jälle. Jumal, no siin on siis heiti ja tema uued uisud. Mees sätib asja. Mees on rahul. Mees on rahul ja mees sätib klombrit kinni, et ikka alast ära ei tuleks. Siit leiame veel tuttavaid nägusid. Jah, näeb viime seda sülge. Ma ei tea, kelle oma see on. Mis? Mingi parem mõste sülge. Sülg. See on ju striidi sülg. Jumala striidi sülg on. Muud midagi. Lommul kaitsid õied kõige õused elas. Kas siin pidurdama juba õpetati? Ja niimoodi end. Võtta nii. Kuidas? Aha, no niimoodi ongi tarvis pidurada, kui pidurid veel olemas on. Mustades uiskudes mees. Ja näe. Ja näe. Päris tuttav nagu. See jubedab mustad pannid on jalas. Aha. No ei tea, peas, et sõidab. Jah, just. Ma ei tea. Oluline. Aga mis te seda korpides ikkagi on, lõppude lõpuks? Mis te seda tees on, öelge? Kingitus on korpides. Kas enne jõuluvana saabumist ei tohi avaldada? Ei tohi. Uisud elas kõige. Meil kõigepealt tõuseta kingitus. Täna Roosikrantsis me ei rivista ennast, et rivistame sinna ja näo ka siia minu poole. Et teeme rivistuse, siis korjatakse tänased flyerid kokku.
et Sanko käib siin oma väikse pakiga ringi, ta on vajalik sahtel olemas, täitsa kuhu saate oma flyeri panna. Siis korjame need flyerid kokku, viskame need eelmise kolme korra flyeritiga kokku ja loosime need Salomoni uisud siis välja. Tehke jah mingi sealt kaar, et ei ole oskavad kiinni. Tule, sa sõidad sead poolt ja korjad neid. Kõike! Nüüd meil on ühte vaba tahtliku aja, kes tuleks Fortunaks hetkeks. Näitame. Jänes võiks Fortunaks tulla näitse. See pole tüve saadena, kui teavad, et see teed. Jälle ratastel. Jälle ratastel, jah. Soin õnne. Tänan. Mitmes kord on juba? Nüüd jäi mingisugune paar või kolm korda vahele, et ma arvan, et neljas või see aasta. Ajal. Jah. Rusakovi ja Ratakovi mehed ka kõhed. Jah. Uised jalga tõmmanud. Vahetunud ametit. Just. Ta on vaheldus ka saala vahepeal aine. Mul on ratas kõrin. Ratas on nii vana, et peaks tegelikult uue osta. Sellepärast nagu võtsingi. Okei. Terve teekonna on niimoodi kaasa teha või? Jah. Kõik. Ja nooremist. Kui vana ta on? 5-6. No näed. Kas see on 6-6? Tahaks näha erusest juba. Laste näha. Kas see on olu? Mis ta nimi on? Johanna. No näed. Nüüd on käes keegi.
et ärge siis seda maha killake on ju nii kus seda enam ei anna 27 tai Aga mitu aastat noorem? 27 oli No rohkem ei ole! Üks! Kolm! Oh kui hea! Kuskid olid mingid päkapikud olid? Mis selle poisiga nüüd juhtus? Mis sinuga juhtus? Mis su nimi on? Pani 260 ja pani tiga. Mis su nimi on? Roland Korju. Roland, jah. Mis sinuga juhtus? Roland on 11 aastat täna ja täna hommikul sõltis ta endale käelugu poole. Soh, natus lugu. Ja päris, kas on mõra või on kohe murd või? Värske täna hommikul nüüd lips. Päris lõpp. Karm asi. Jaa, karm asi. Aga sellegi poolest rullusid jalas, jah. Sellegi poolest me saame uue hooga edasi. Täna õhtul küll lähme sinna võisma järgimale. No näed. Juba kingitsed ikka. Ja nüüd seal sees küll on, näiteks on sees on. Noh, seal sees on. Ooo! Jaa. Oh,
Vaatan ka, mis sinu kingituse pakki sees on. Kas võib vaadata? Ja no, niimoodi, nagu vähekene niimoodi. Augu seest. Oo. Midagi head. Kingitus. Aha. Kingitus tuli välja pakki seest. Väsind rahvas. Kõige tervem. Väsind rahvas. Oleks veel viis ringi. Väsin, mis väsin? Sa pole väsimust kuldagi. Filmis ära, kuidas naised sarvikut jõuad. Kule. Õustalt elurõmsad näha. Filmis ära, kuidas naised sarvikut jõuad. See on nagu ebananaalne. Aga nii ilusad naised peadki ära sarvikut jõuama tegelikult. Lube. Lube on see, et mäest arvata. Mida aidati jälle. See on see märk, et... Juradile ju meil jõudki ilused naised. Mul on juba oma sõbrat. Just nagu mõõtsed. Ta on rahul olemata kindlasti sellepärast, et rullustamine juba lõppes. Nii kiiresti. Enam ei liiguta. Muidugi. Joo. Tahaks juba püsti võtta. Juhu! Ma olen loetama. Ma ei saa öelda, ma ei saa. 83 on... 84! 3! Pane ka! Oh,
Sorry, ju. Ruttu liikka. Ai! Oh, fondi! Ой, пусть Ганни, Ганни. Tere! Kohviku rahvas! Lahe on olla pärast Friday Night siin. Siin on nagu... Jalad suuritsevad! Neli jõud juba sees ja... Lahe! Väga see! Kõrvamas käima, siin on nii nagu hibisemisega põrval. Tee mida filmi või? Mitte! See oli käe, kui nagu aeg lubist aga... Viktor ütleks ka, et see on teid, kellel ajusid ei ole. See tuleb mingi kaotus. Ei... Viktor, ma praegu täna rõnne, et ma ei olnud Viktor, noh, et ma selle... Nagu sõidame homme hommikul, me läheme sinna T-terminaali, kus kohast homme hommikul välja teilt on. Teine tea, kus kohast T-terminaal on, et siin näelda saad praegu teada. See tärk sõidavad teised terminaal ja esimesed korrasid tärkid, mitte keegi teised mööda ei sõida. See on meile. Selleks niimoodi!
tere Taavet! Mina ma näe! Mina ei näinud ammu! Jah, mina olen ka siin nii ammu näinud! Aga kui sa said aile kukkusin? Kuule, eile kukkusin jah, ratas tuli alt ära ja siis kukkusin. Mina ei tea. Ja mul oli see, tean küll tegelikult, sellepärast mul oli see kruvi oli halvasti. Ei tead, kui sa olid seal, kus sa olid siis? Kus? Kruvi oli mul paasti kinni ja tuli suulin suure hooga ja siis ratas tuli alt ära. Vaad, sul on neli ratas tal, nii mul on kolm. Mul on üks. Üks ratas all või? Äkki kolm, kaks ratas ja pisikesed ka. Aha. Kui ainult tahta. Võla, mis tunne on? Vägev. Küsi sinikate kohta. Saalum on jalas. Oh, nüüd vaata siis. Siis filmi. Siis on mingi Spider-Chat'i kreeng. Issa. Kukal kaitseb, aga mul minali käib. Tavastame siia! Laida loob kaas. Loob kaas. Miks kurast on see? Kurast! Hakka heitma! Esimene. Kardo! Kardo! Ei, ma võtsin minu suhtu. Vant siis, et ei olnud siis kui... Firmas arvutid, aga ma seda sandi kätte ei saa. Lähen login üle privaatvõrgu kodunud ka firmas siis, et siis interneti minna ei saa sandi kätte. One page. Mis kohtu võid võtta? Keegi. Vaatame teist, et see on
kui te kavatse ennast liigutada, siis sorry vallaga. Me vastutame liigutatud asjade eest ja siin oli väike osaka, see oli ei võeta, auhindad ei anta, ainult võistlus kõik toimub. Vene maitse suus ja täiega vanaga võistlema kõikide vanadel ja tuli auhindade välja. Auhindad on nagu kõik teadud tarkastus võist. Hakkake seal kogustus, et lugema hakkaks. Hakkake teie seal platsi seespoolt, hakkake seespoolt lugema. Esimene, teine, et neli peale lõunat teatri enda taga. Ei neid on kohti, ole anname nüüd sõna. Okei. Aber habt ihr in Bremen auch sowas, oder? Also in Bremen habe ich sowas noch nicht erlebt, nee, aber ja. Da gibt es ziemlich viel, also ziemlich viel Skater gibt es da. Mhm. Ich bin eigentlich in Paris, Paris gewesen und diese Friday Night Fever durch. Ja. Tief das Wasser drin und wenn ich da lang gefahren bin, dann kam ein LKW, bin ich zweimal hingefallen. So. Dann bin ich einmal so ein Loch eingefallen und es war ja so tief Wasser und dann stand ich bis hierhin im Wasser. Also nur Riga war schlimm. Oh, Riga war schlimm. Da bin ich mit dem Fahrrad reingefahren und in Riga gibt es keine Schilder. Keine Schilder, nein, nirgendwo. Ich wusste nicht, wo ich hin sollte. Und, ja, nur Autobahn rings um die Stadt. Und es konnte keiner Englisch und das war. Steinweg, ja, dieser alte. Ja. Ja, Kopfsteinpflaster, ja. Ja, ja, das ist aber von der Steine. Erst das blub, blub, blub. Ja, okay, aber das macht nicht so viel aus. Aber wenn ich weiß, wo ich hin muss, dann ist das okay. Aber da war kein einziges Schild. Ich habe echt nichts gesehen. Me oleme praegu muidu Selveri juures, hakkame siis vaikselt tagasi. Juba! Kuule, praegu... Ah, täitsa auku. Tule sinna auku. Kui võetakse pindi peale kõik, mis räägid? Natuke hiljaks jääb. Teeme ta nagu uuesti. Ei tee. Sa oled muidu eestlane või? Jah, ma olen eestlane. Ena on ainult soomelane. Aga kui sa siia tuled, kus sa siis ööbid? Siis ma ööbin ema. Aa, oh, ema elab sul siin, jah? Jah, elab. Kus kohad? Kõverad selgroogu ja siis... Lähme sinna joogu. Välislaugule vihm üle, kui üles. Selline on kui algul. Mis me algul? Seda ei ole nii, kui jõuad. Ei, võtta juhu. Isa on aitame, siis ei jõuad. Ja, nüüd! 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 Ja,
H2 peab ka mees. Kurat, nii. Peab ka vett. Kule ma. Ühe kautta saab mennä tulle ja siis keeruvat paremmin ära. Pusista. Ei ole tiltä se ilois praegu. Kusjuures üks väheseid kohti. Sa võiksid Bond filmida ka neid kleepekaid seal. Siin ei ole keelatud rulli uusuma. Tõeliselt on keelatud, isegi ikka tunnud. Kusjutamine ei ole keelatud. Ei, altpoolt saab tuld, kule. Altpoolt saab tuld. Ja see räägitab, mis selle teega võetakse. Urmas, mis keelt sa liigi võtta? Tähendab, nüüd ma olen plaanid mingi 12 või. Enne 12 või. Ta hoopis magab. Me ei ole küll nii väga unised ennalt, siis ära nii. Ma pean kõigepealt tervi üles otsima, siis poja üles ajama kuskilt ja kõike nii. Sa pane kohe õhtul telki magama ja siis keerad nagu rulli ja kõige korras. Tõla peale ja. See on juhul nende telli. See on juhul imelik kõrval. Lausa kaabatuks juhutud iga minutiga. Thank you.
vabalt jood. Ma no, küll on esimest korda, et paradi näed skeidil olla. Mis siin ikka on? Tavaline tunne. Kui tore sõita. Siis me, siis me liigume. Vot nii. Kuidagi pidin ju...
Oh shit! Thank you.
Näed, kes sealt välja tuli. Pärast ei olegi off-hunt on hoopis. Tänasest sõidust oli võttu, homme on Tartis rolluse päev, homme on Aabertis Rakalmaare parklas suur rolluse võistlus, kaks on vähegi võistlus, see võib kohale tulema kiljavalt 11. Kõik on teada, et
kaitsega ja grillime seal nii nagu ühe. Samal ajal siis siingi poole 88 saame kokku vabaduse väljapool. Ja esimene kokku saame kell 1, need kes tulevad varakult. Ja teine kokku saame on siis 9:30. Ja ütleme nii palju, et laupäeval on siis asi nagu grillimine. Nimelt siis peale praegi näite kui jooma koha. Kuna sa äsku edas pikalt rääkis, räägid veel pikemalt edas. Et see video sisse sõita niimoodi, et 4. augusti hommikul näeb, et mulle 7.51 läheb Balti jaamasse rong. Siis kes ei viitse autoga minna, kes ei viitse rulluotelega video sisse sõita on, siis saab rongiga minna 7.50. Nemad on Raidol, kes räägib teile sellest, mida te igapäevast kuulnud olete, et rulluotelega jaamasse. Also es geht über einen deutschen Staatsbürger, der Fortuna spielen soll. Bitte. Okay. Nagu näete, siin on kogemata kaks, keegi on oma kaks rulluiskasi ära kaotanud, me loosime need välja, kes need endale saab. Selle kuu loosimisega on see eripära, et meil on õudselt vähe neid loosida longe. Iga üks, kes on viitsinud täita neid ja viitsinud käia neid otsimas seal poodidest, et teil kõigil on tohutult suured šansid praegu. Et kui siin esimesel kuul oli mingi 400-500 flyerit, siis praegu on neid napilt üle 100. See, nii vähe on neid siin ainult sellepärast, et... Jumala vähe! No, tänased olid lisaks mingi circa 200 võibolla. Oli mingi räige kokku mäng. Siin on sellised... See on kirjutatud, et Friday Night Ski rulluse sõitudel loositakse soo jooksul välja 5 korda rulluiske. Ei, pole. Ja õigelt poolt lugesin. Siin on kirjutatud, et seal need rullused võidab. Need rulluiske tahab saada ja need võidab. Eks tütarlaps, kes täna on kindlasti siin kohal. Kes pakkus eesnime? Eesnime täheks L. Tegelikult on perekonna nime esimene tähtune L. L. See on Lembe Roosa. Lembe Lepp. Nüüd on ülejäänud ainult formaalses isikut tõendav dokument. Mul ei ole kaasas! Kaasas jälle siis jälle. Käsi värise, kuna... Yeah! Nii! Ole hea, sa teenisid ausalt välja oma siin ees. Ja näed, praegu saaks asi ohti ja lähtu. Tõla jälle ka ei tahe võida. Salomonile. Suur tänu, Salom! Ta on lihtsalt nii hästi koolitada toon, kuskil Saksamaal käis koolitada. Iga maailma sain 500. So, ja seda oled eks õnnelik omanik. Lähen uude filmi.
sõidan selle riiki. Head reisi! Nägemiseni! Nägemiseni! Valmis! Kohtudele! Valmis! Väljavad sisse! Ärge jõu looske kokku! Siin on ju näha keskatud raja! Nii, nüüd hakkame siis tegema. Esimene on sepp. Karik on olemas, jah? Ja tüdrukute vanusklassi esimene jooks on Margit Sepp ja Karik Karik. Valmis! Sõna ja kokku! Venad poolaled siis. Järgmine poiste jooks. Kevin Väljaots ja Jarmo Sügavaja. Ja viimane start siis. Sten Veskimäe, Tõnis Sepp. Esimesel on 6 sekki aeg, seda me juba hästi. Oota, mõtlen, siin on 170 tuli vahel. See on see! Üks on oli 18. Jalutasid, see ei näinud. Ei, küll, jah. Ma ei tea, mida võtta. Kuhke, mina! Ja, mina! Ha? Jõuame! Palju teed? Sa teed ära!
Kohtadele valmis! Mina ma saan sinna, siis lasen kohe ära. Nii, see on 102. See leid rohkem ei tule. See tule. Palju neist läheb siis, kes seda otsustab? Need on teada finaalid. Kaheksa minema kõik. Jah, esimene kaheksas, teine seitsmes, kolmas, kuues, neljas, viies.
viimane meeskonna veerandfinaali sõit. Läheb! Ja kolmanda koha peale lähevad kolmanda koha eestlased võitlema. Valmis! Sellise käivaneks on siis poisid kolmas koht. Poisid vanem vanuseklass ja võitlemas Karl Siim ja Siim Tõlg. Versus Nap. Stardipositsioonidele vaikselt. Mitte vaikselt, võib-olla kiiresti. Thank you.
Valgest joonest üle läheb enne kahetsusandmist ja võitlus tühjast.
nii nagu Pärnu. Mis asja? Vahetused tulevad siia poole. Vahetused on siin pool. Üle ei tohi vahetus minna. Tema peab, ta peab olema kasti sees. Siit saab muidugi kamalam. Tüdruk saab seal pool otsas võib-olla. Ja väike filmimine ja pildistamine. Meestest. Kolmanda koha saavutas Karine Kolk. Ning teine Mari Herman.
ikka seal... Veel kord siis suur aplaus kõigile võitjatele. Tere päevast tallinlaste külalised, kõik need, kes palavad 13. Ükskõik, kas siis jooks. Täna võibolla ei ole jooksu tingimused kõige paremad ja ammugi mitte rulluisu sõitmise tingimused, sest Narva maantee on vahepeal remondis. Aga te olete nii osavad rulluiskude valitsejad, et oodatavasti jõuate kaotusteta ja õigeks ajaks pärale. Praegu siin esimesel poolel enam maratoni kaasa ei tee. Rulluisute jaoks üpris kerva lõiguga Narva maanteel, kus praegu teed freesitakse ja sõidurada on kokku ja on Urmas kohal. On. Ja nii et tänavune Eesti punktisõidumeister on siin ka kohku. Mille ta räägi? Siis ta meie jalgrattakrossi meeste tippu ja ohustas siin vahepeal meie liidreitlimehega ja loomulikult kiiresti uudis. Valalal tegijatel. Nüüd rulluisutamises on tekinud omad kas nüüd just profid, aga ikkagi juba need, kes keerlevad võistluste karusselli. Kokkesari ongi siis see, mis meil kogu suve. Palame nüüd läbi naha ka või? Finish. Ja kõik võistlejad on üles leidnud oma... Vanaema töötakse, pass. Frants välda juba ka rolluusi rail koos isa Urmasega. Üle joone. Thank you.
ta sõida. Thank you.
Üksid ka mul katki ja kahju, aitäh. Kus sa lendasid? See viimane raudtee, mis või see trammitee. Ja ma hüppasin esimesest üle ja teistega hüppega jäin nagu teiste rööbaste peale niimoodi kinni ja panin kohale. Näite käsi. Sinna ton. Tore, et korralda pani selle, et 25 selle karikul võistlikse tulemuste parema selles. Hello.
sekundit. 16 minutit 46 sekundit. Thank you.